Satu, dua, tiga. Gas, CNRT! Naran Márcio Oliveira, nu'udar treinadór ba juvenil Casarrante, idade 10 to'o 14, sub-12 to'o sub-14. To'o hamutuk 25, 25. Husi bairru liur, nu'udar bairru laran hotu, treinu loron, hahú treinu iha loron sábadu, domingu. Sira durante ne'e partidu ona kompetisaun barak. Kompetisaun i foufoun hahú primeiru kompetisaun Habibi, la hetan juara, maibé halo fali kompetisaun rasik iha Kintal Boot, ami sai kampeaun, iha kompetisaun iha Delta 3, sai kampeaun, ikus liu, kampeaun boot liu mak iha Taça de Páscoa. Sé treinu ba sira juvenil ne'e sente oinsá? Sente kontente, orgullu, tanba labarik barak. Antes ne'e treinadór, ita hanesan jogadór? Sin, ha'u hanesan jogadór. Agora ha'u sai nu'udar treinadór iha Becora, ba akademia. Durante ne'e karik kona fó treinu ona sira klube liga? Durante ha'u treinu iha ne'e, ou iha ne'e Casarrante ou be. Iha, karik hanesan nu'udar treinadór, iha dezafiu sira mak? La dezafiu, la iha. Fasilidade ba sira? Ya, di'ak, fasilidade. Durante sé mak apoiu ba? Durante prezidente Casarrante mak apoiu, mós inan-aman barak mak apoiu mai klube ne'e. Lala'ok desportu, bele. Ha'u naran kompletu Natalino Soares Hornai Guterres, ha'u moris no boot iha bairru Kintal Boot. No iha ne'e hanesan prezidente klube Kaysar Dante, liuliu ba ekipa sub-12 no sub-14 nian. Ida-ne'e harii sá tinan? Klube Kaysar Dante ne'e harii iha 1999. Maibé momentu ne'ebá foka liu ba iha basketeból. Ami-nia maun tiu sira bairru laran mak harii duni klube ne'e. I depois futsal ne'e, se la sala, iha 2018. Maibé ne'e momentu ne'ebá ba sira joven adultu nian. Ba ekipa sub-12 no sub-14 ne'e, finaliza ikus ne'e maka tinan rua ka tolu liubá ne'e maka ami foin harii. Agora ne'e, iha totál jogadór hamutuk hira? Númeru totál ne'e, ha'u sente coach mak bele konfirma ho di'ak, maibé sin, ami iha jogadór na'in hira kedas ne'e, la'ós de'it husi bairru Kintal Boot, maibé sira mós mai husi bairru sira seluk. Ne'ebé mak normalmente sira treina sábadu no domingu. No depois, se la sala sira iha tinan ne'e nia laran sira manán ona torneiu tolu, ida iha Delta 3, ida iha Lecidere, depois ida seluk iha Bebora. Fasilidade husi klube ida-ne'e, hetan apoiu husi sé? Agora daudaun ami la iha apoiu husi fatin ruma, ida-ne'e suporta husi joven ka komunidade bairru rasik, coach, ho jestór, ho kolega sira balu iha estrutura, i no mós ho inan-aman sira balu maka ajuda fó suporta. Mas ami seidauk iha suporta finanseiru balu. Mas agora iha tinan ne'e nia laran mós, AFTL, Asosiasaun Futsal Timor-Leste, sira harii sentru juvenil futsal nian. Ne'ebé mak sira eskolla Kintal Boot hanesan mós fatin ida ba sentru ne'e. Tan ne'e, sira fó suporta hanesan selu ami-nia treinadór sira ka coach sira. Durante semana ida wainhira sira fó treinu ami-nia ekipa sub-12 no sub-14. Jestaun husi klube ida-ne'e oinsá durante? Jestaun di'ak tebes, ha'u sente ami-nia manager, nia hela duni Kintal Boot, entaun baibain nia sempre tau matan ba labarik sira treina ho di'ak, i depois coach mós hela kedas iha ne'e. Entaun sente durante ne'e sira halo buat hotu di'ak. Jestaun ekipa mós di'ak, jestaun finanseiru mós ha'u sente sira halo buat hotu di'ak, tanba ami la jere osan boot ka lae, ne'e suporta ki'ikoan husi bairru laran ne'e, entaun buat hotu durante ne'e la'o di'ak. Durante ne'e klube tuir ona kompetisaun hira? Ekipa sub-12 no 14, ke se la sala sira foin tuir kompetisaun lima ka neen karik kan. I maioria sira sai vensedór ba kompetisaun ka torneiu hirak ne'e. Iha planu prepara jogadór foin-sa'e sira-ne'e ba futuru ne'e oinsá? Ke mehi. Mehi. Sin, ami mehi ba futuru ne'e, ami hakarak hetan suporta ne'ebé másimu liután. Liuliu suporta ba ekipamentu no suporta klubu haree ba kampu, ami-nia kampu nia kondisaun mak nune'e, karik atu ita ba jogadór sira atu treinu di'ak liután, ami presiza fasilidade ne'ebé ke di'ak liután. Tanba ami-nia, ita haree ba vontade, husi jogadór sira rasik iha, husi jestór sira mós iha, husi coach mós iha vontade ne'ebé ke boot. Maski dala barak sira servisu voluntáriu, maibé ami presiza liu mak fasilidade, hanesan kampu ne'ebé ke di'ak, no ekipamentu no fasilidade sira seluk. Ami iha jogadór balu ne'ebé maka liu mós iha selesaun nasionál, iha kampu boot nian, ne'ebé ke sira bá joga mós iha liur, ha'u sente ne'e depois karik coach ka treinadór mak bele esplika di'ak liután, mas sin, ami iha liuliu iha sub-14 ne'e, ami iha jogadór na'in hira kedas maka selesionadu ba iha ekipa nasionál hodi bá joga iha liur. Ita-nia haree kona-ba atensaun husi governu, liuliu ba iha klubu sira. Sin, sin, sin. Klubu sira, hanesan juvenil sira-ne'e, oinsá? Sin, sin, sin. Prontu, ita haree ba atensaun husi governu ka husi estadu ba klubu sira-ne'e ne'e, ita ne'e la fasil tanba iha Timor, futsal ne'e desportu ne'ebé ke famozu tebetebes ka lae. Entaun iha ita-nia rai ne'e iha klubu barak tebetebes. Entaun karik la fasil atu estadu tau matan ba hotu kedas. Mas ita haree komesa iha inisiativa husi AFTL, FFTL, no mós husi ministériu rasik, iha inisiativa balun sira hadi'a kampu futsal iha bairru balun. I depois karik husi AFTL sira ho inisiativa harii sentru futsal ne'e mós ha'u sente inisiativa ne'ebé ke di'ak tebetebes. Mas espera katak ida-ne'e bele suporta mós klubu sira individualmente, liuliu haree ba sira-nia ekipamentus, no sira-nia fasilidade treinamentu nian, bele haree liu mós ba iha aspetu sira-ne'e. Prontu, ita haree estadu ka governu durante ne'e sira organiza torneius barak ne'ebé maka fó vontade ba klubu sira. Mas barak liu ita haree iha nivel adultu nian, mas iha nivel labarik nian ita haree sei menus hela. Karik nune'e mak agora AFTL komesa mós organiza sira-nia sentru juvenil ne'e, hodi nune'e bele fortalese ho di'ak liután jerasaun foun sira ba jogadór futsal nian. Naran César Dante ne'e, ema barak husu kona-ba klubu nia naran ne'e. Klubu nia naran César Dante ne'e uluk ami-nia maun, maun boot ida-ne'e, naran maun Nico, maun Zetana, saudozu Solan Fonseca nia oan-mane boot. Nia maka hasai naran ne'e, César Dante ne'e karik ita tradús loos maka pemimpin abadi. Mas nia signifikadu ne'e maka César ne'e mai husi be liafuan romanu, César, ne'ebé ke reprezenta strength ka forsa. Depois Dante ne'e liafuan italianu ne'ebé ke se tradús ba tetun karik durante, nia reprezenta reziliénsia. Entaun, klubu nia naran César Dante ne'e reprezenta forsa no reziliénsia, liuliu durante, depois de funu iha 99, wainhira joven sira mai, sira rasik maka harii klubu ne'e, sira rasik harii kampu ne'e, iha fatin ne'e uluk, iha portugés nia tempu ema uza para hodi habain kafé. Entaun uluk ami-nia avó, bizavó sira-ne'e uluk servisu hanesan atan hodi habain kafé iha tempu portugés, no fatin ne'e maka ami uza para hodi halo fali kampu ida-ne'e. Obrigadu. Alin sira balu ne'ebé karakter, maksudnya iha hela talentu, mas lakohi inklina. Sin, sin, sin. Sin, ha'u sente mensajen ba alin sira maka atu iha aten-brani. Ami-nia fatin nakloke ba ema husi bairru ne'ebé de'it atu bele mai treinu iha ne'e, iha ne'e ita la haree ba ema nia abilidade ka sira-nia background sosioekonómiku, kualkér ema bele mai treinu iha ne'e. Ami simu ema hotu-hotu, la haree ba kór, saida de'it, relijiaun, identidade jéneru no saida, ami simu ema hotu-hotu atu bele mai treinu iha ne'e. Agora daudaun ita iha de'it ekipa ba mane nian, maibé ami mós iha planu atu iha futuru harii mós ekipa feto nian. Karik ha'u-nia mensajen mak ikus ba alin sira hotu mak ida-ne'e. Lala'ok desportu, bele. naran kompletu Eufrásio Amaral Soares. Antes ne'e hanesan jogadór husi klube Casarante, bairru ne'e duni. Di'ak, iha ne'e ami rua coach Márcio hanesan treinadór ba klube Casarante, tantu 12 ou tantu 14. Sin, tanba iha ne'e, iha biasa labarik treinu iha loron sábadu no domingu. Ami rua hotu sei akompaña jogadór sira hotu ne'ebé mak treinu iha ne'e. Untuk jogadór na'in hira? Di'ak, dala ruma jogadór iha ne'e, dala ruma ami la sura tanba dala ruma jogadór husi bairru lubun hakarak mai, labarik hakarak mai hela de'it, depois be husi bairru laran labarik mós barak demais, labarik hakarak treinu hotu, ne'ebé ami mós labele hakarak, labele atu limite labarik atu treinu ne'e. Tanba labarik sempre mai treinu sempre, semana-semana sempre aumenta. Prioridade liu ba alin sira ne'e mak oinsá? Di'ak, hanesan treinadór ba labarik sira, ne'e, prioridade ba labarik sira, atu forma labarik sira, oinsá atu prepara sira ba futuru. La'ós de'it iha parte desportu, maibé iha parte akadémiku, oinsá atu rona, oinsá atu respeita malu, iha ambiente ne'ebé mak sira iha ba. Durante sira tuir ona kompetisaun ruma? Sin, antes ne'e, em primeiru labarik sira komesa forma labarik sira iha 2024, bainhira labarik sira tuir kompetisaun iha Habibi, iha ne'ebá komesa labarik sira komesa treinu hamutuk, i até agora labarik sira hamutuk tuir kompetisaun hamutuk para dala lima ona. Iha primeiru, iha 2024, konsege labarik sira falla, i tuirmai sira labarik sira komesa treinu, treinu, i hadi'a, i konsege hetan vitória tinan 2025, 2026. Fasilidade ba klube ida-ne'e oinsá? Di'ak, iha klube ida-ne'e hanesan klube husi bairru laran, i iha ne'e ami hanesan ajuda alin sira, oinsá atu hadook an husi problema sira ne'ebé mak akontese iha komunidade, ou labarik sira ne'ebé mak dala ruma la respeita malu, ida-ne'e hanesan fasilidade sira ne'ebé mak atu la barak liu maibé ami, ou buat ne'ebé mak ami iha, ami bele organiza sira hamutuk hodi prepara sira ba oin. Iha kalan klube ne'e iha ona selesaun balu tama ona kategoria selesaun nasionál ka? Sin, iha ne'e agora daudaun iha entre futsal de'it, agora daudaun iha futsal junior ba selesaun nasionál seluk iha. Tan ne'e agora daudaun AFTL prepara hela, foin daudaun iha Bebora ne'ebá, AFTL prepara hela kompetisaun juvenil, ne'ebé mak prepara husi AFTL, atu prepara ba, bainhira kuandu selesaun futsal iha, sira bele enkaixa kedas jogadór ne'ebé mak iha. Hanesan treinadór ba juvenil sira-ne'e, saida mak ita-boot sente hanesan? Hanesan mai ha'u dezafiu ne'ebé mak hanesan durante mai hasoru, hanesan dala ruma labarik balu, hanesan iha ne'e hanesan labarik balu hakarak joga, hakarak mai tebe bola, maibé dala ruma hanesan inan-aman balu, hanesan bandu labarik sira atu mai tebe bola. Tan ne'e hanesan dala ruma inan-aman balu halo, ou dala ruma hanesan labarik sira hela dook, hanesan liuliu hela dook. Hela dook dala ruma treinu jam 6, maibé sira hotu inan-aman balu halo protesta mai, tanba sira treinu tarde, ha'u-nia filas ne'e, oras ne'e. Coach, ita karik iha liafuan ikus mensajen liuliu ba Estadu, governu, para liuliu bele haree ba klube sira hanesan ne'e, liuliu ba. Di'ak, hanesan mensajen ida ba ita-nia governu, hanesan prepara kedas tanba labarik sira agora daudaun ne'e mak futuru ba nasaun. Ne'e prepara kedas infraestrutura ou fasilidade ne'ebé mak di'ak, atu nune'e aban-bainrua tuir kompetisaun internasionál sira, ita bele kompete ho nasaun boot sira. Obrigadu. Iha tan buat balu, coach, atu ne'e? Pois, hanesan dala barak hanesan iha treinu ne'e, hanesan ema barak maka husu hakarak mai treinu iha ne'e. Ne'ebé hanesan informasaun mós katak ami treinu iha ne'e la iha atu selu ou selu ba jogadór labarik sira ne'ebé hakarak mai treinu, la iha, iha ne'e ba labarik sira bele mai treinu free de'it. Obrigadu. Lala'ok desportu, bele. Di'ak, naran kompletu Lúcia Fátima Amaral Soares, hela Kintal Boot. Agora dari Tinan? 14 anos. Eskola. Eskola ne'ebé? São João Operário. Klase hira? SMP kelas 2. SMP bolu? Igo. Igo, Igo. Oh, Igo. Tanba sá mak hakarak tibi ba joga bola? Ba jogu ne'e di'ak. Tuir, durante tuir kolega sira rame-rame mai ka, de'it ba joga tiha? Hakarak mai duni, tanba jogu ne'e di'ak tebes. Ha'u-nia hobi mós hakarak sai jogadór ne'ebé di'ak. Iha Igo, ó-nia maun-alin sira jogadór iha? Iha. Sé-sé mak? Maun. Maun, naran saida? Efrázio, Abiu, Ajiba. Oh, entaun sira jogadór barak? Sin. Entaun ó hakarak joga hotu sira? Sin. Tanba sá ó hakarak tuir sira joga hotu? Tanba ne'e ha'u-nia hobi duni. Oh. Imi treinu ne'e lokraik, lokraik? Ami treinu ne'e sábadu, domingu. Durante imi treinu ne'e, ó-nia kolega sira-ne'e, imi husi kintal boot ka balu husi liur? Ami balu husi liur, balu husi kintal boot. Coach sira hanorin saida be? Hanorin passing, passing bola, joga, ho seluk-seluk tan. Imi durante tuir ona kompetisaun? Ami tuir ona. Iha ne'ebé? Iha Bebora, Lecidere, Delta, no mós iha ami-nian duni. Ne'e manán ka lae? Ami manán. Manán iha ne'ebé? Iha ne'e, iha Delta, iha Lecidere, no mós iha Bebora. Manán askira? Sin, ami hetan hotu primeiru lugár. Hetan hotu primeiru lugár. Imi sente? Ami sente kontente. Manán ne'e, imi hetan saida? Ami hetan prémiu, medalla, osan. Cristiano Ronaldo. Hah? Cristiano Ronaldo. Tanba sá ó hakarak Cristiano Ronaldo? Ronaldo ne'e jogu ne'ebé di'ak. Nia tuir nia jogu ne'ebé di'ak. Ó agora hakarak sai hanesan ne'e? Bele hanesan ne'e mós pas-pas. Hah? Bele hanesan ne'e mós pas-pas de'it. Entaun agora ita sai hanesan Ronaldo, ita presiza saida? Presiza treinu barak. Mai treinu badinas, rona saida mak coach ko'alia. Lala'ok desportu bele. Naran kompletu David da Silva Sotue Cabral. Sei bolu Vet. Agora tinan hira, David? 14. Eskola ne'ebé? Eskola Colégio Santo Inácio de Loyola. SMP kelas 2. Oila ne'e? Kintal boot. Tanba sá ó hakarak mai joga? Hakarak tuir apá. Apá uluk joga ne'e? Iha Indonézia. Oh, apá uluk joga Indonézia. Oh, ne'e fans, jogadór sira Messi. Cristiano Ronaldo. Tanba sá ó hakarak hanesan Cristiano? Hakarak tanba Cristiano joga di'ak. Loron ruma hakarak sai hanesan Cristiano? Hakarak. Ita hakarak sai hanesan Cristiano, ita presiza saida? Treinu di'ak, dixiplina, joga di'ak. Durante ne'e coach hanorin saida? Durante coach hanorin hanesan fíziku, joga mentál, joga hanesan passing sira, dribbling sira, ne'e joga di'ak. Imi treinu sá loron? Sábadu, domingu. Loron ba liur? Sin, eskola. Imi sira joga ne'e, imi sira berlaran ka husi fatin seluk mai? Husi fatin seluk mós mai. Imi hamutuk na'in hira? Barak, hamutuk ho labarik sira. Hah? Labarik sira. Ne'e mai treinu. Tinan bele 8 to'o 14. Durante imi tuir ona torneiu ruma? Sin, pernah. Iha ne'ebé? Iha fatin ne'e, iha Delta 3, Pasco Cup iha Lecidere, no ida tan mini troféu iha Bebora. Ne'e manán ka? Manán. Manán. Juara? Primeiru. Ne'e imi sente hanesan? Sente kontente. Imi hetan saida? Hetan medalla, hetan trofi, ho osan. Aban-bainrua hakarak sai hanesan saida? Jogadór. Jogadór. Sin. Di'ak. Di'ak. Ita atu sai jogadór di'ak ne'e, ita presiza saida? Ita presiza joga di'ak, treinu di'ak, joga mentál mós tenke di'ak, atu nune'e ema sira buka karik. Oh, imi aban-bainrua hakarak sai saida? Sai Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Lala'ok desportu, bele. Kompletu Graciano Nicolau Gago dos Reis. Naran fulan sá? Riano. Naran kompletu sá? Graciano Nicolau Gago dos Reis. Tanba saida mak hakarak mai? Tanba ne'e ha'u-nia hobi duni, ha'u haree maun hanesan maun Gali sira, ha'u hakarak sai hanesan sira. No sei halo di'ak tan. Agora tinan hira? 13. Eskola ne'e? Colégio Paulo VI. Kelas? 2. SMP. Terus tuir torneiu no? Ya. Ne'ebé, ne'ebé? Ya, Delta 3, Pasco Cup Lisdeira no. Ya, rezultadu hanesan? Ya. Ya. Oh iya, mehi mai tuir futsal ne'e? Mehi sai hanesan maun boot, maun Gali sira, maun João Pedro sira, hakarak sai. Ita atu sai hanesan maun Gali sira presiza hanesan? Treinu maka'as, dixiplina. Labele falta treinu, treinu halo didi'ak, labele halimar. Riano, imi fahe tempu mai treinu ne'e oinsá? Kuarta, sábadu, domingu. Durante imi treinu ne'e, imi sente oinsá? Sente di'ak. Saida mak de'it mak coach sira durante hanorin? Hanorin ataka oinsá, no kontrola bola, pasang bola, drible, hanesan tahe, xuta bola. Lala'ok desportu, bele. Lala'ok desportu, bele. Ami klube Casarrante, lala'ok desportu, bele.